Hai Kak, namanya siapa? Nama saya Tommy Haryanto. Asalnya dari mana Kak? Asal saya dari Pagar Alam. Sebelum ikut pelatihan di sini apa nih kesibukannya? Dulu saya seorang fotografer. Kenapa memilih ikut pelatihan di Sriwijaya Pro? Karena di Sriwijaya Pro fasilitasnya cukup memadai dan sudah terdaftar di kementerian. Bagaimana perasaannya selama mengikuti pelatihan alat berat Excavator di Sriwijaya Pro? Sejauh ini sangat senang, nyaman, dan ilmu yang didapat juga banyak. Pesannya dong Kak untuk Sriwijaya Pro? Pesan-pesannya Sriwijaya Pro, lanjutkan perjuangannya, maju terus dan sukses selalu. Safety? Yes. Safety? Yes. Safety? Yes. Accident? No way. Sriwijaya Pro? Pasti Pro. Sriwijaya Pro Academy, bersama-sama meraih cita dan prestasi. Kami di sini.